Маҥнайгы кылаас үөрэнээччилэрин ааттарыттан ис сүрэхтэн эҕэрдэлиибит, иһиэхэ анаан хоһоон бэлэхтиибит. Күн халлаан истээнэтин анныттан күлэн-салан күндээрийэн таҕыста. Күндү, кыайыы, күнэ! Улуу Лена долгуннарын уматта, ойуу мандар оһуордарын онньотто. Күндү, кыайыы, күнэ! Саха кыын харахтарын кымнаата, санаа саргы сааскы тыалын сайгытта. Күндү Кыайыы күнэ! Дьоллоох ырыа хоһоонугар холботто, талаан сыыһы ньуурун тупсарда. Күндү Кыайыы күнэ! Үтүө көнүл үчүгэй үксэттэ, үлэ-хамнас үлүскэнин үрдэттэ. Күндү Кыайыы күнэ! Истиҥ таптал иэйиитинэн имнэннэ, ийэ сирбит эриэккэһин элбэттэ. Күндү Кыайыы күнэ! Кыайыы күнэ куруук маннык күүттэриилээх бырааһынньык. Эһээм кэчэ орденнарын, эбээм мэтээллэрин үөрүү күнүгэр анаан, талан үгүс бэлэҕи булуохпут, умуллубат уот тула тыыннаах сибэкки ууруохпут. Кыайыы күнэ!